Так или примерно так мы узнаем весть о смерти знакомого, близкого нам человека. Уход в мир иной известной личности, который на протяжении многих лет жил мыслями о своем народе, для нас обретает глубокое фундаментальное значение. Начинаем понимать что-то, чего-то такое, чего мы не сделали для сохранения его в людской памяти. Могли, но не сделали. Такие люди со складом ума, как Федор Иванович Мадуров, не рождаются в миг. Эти люди, личности, наделенные особым даром просветленного, чистого ума, являются гигантами мыслей, новых идей, водворяющие в людские сознания сверх того, о чем не может мыслить простой рядовой гражданин. Федор Иванович Мадуров был одним из тех людей, который не просто жил и существовал, он вносил в сознание свои идеи в коллективный разум общества, владел животворящими целостными идеями для развития общества. В силу суетности наших дней мы многое не понимаем, пропускаем, а потом с горестью понимаем, что время упущено безвозвратно и ничего уже не вернуть. Его жизнь была беспримерным подвигом служения духовным ценностям всего чувашского народа. Ҫакӑ предок асаттесен, аслашшӗсен, аслашшӗсен аслашшӗ. Ҫакӑнтан ӗнтӗ пирвайхи этеме пӗлтерет. Ҫакӑнта ӗнтӗ пирӗн вӗсем мӗн пур лештенсене уҫнӑ ҫынсем ҫакӑн ӑшӗнче ҫакӑнта вот ҫакӑнта эпир хисеплесе ӑна илемлетнӗ, тунӑ. Вӗсене унӑн вӗсене умӗнче калаҫма пулать унта. Юпа тӑрать. Ҫак юпа вӑл мӗн мӗн каланине ҫӳлте тунсене те, лешсенче те, кунтисене те кунти ырӑсене те ҫитет. Ҫырӑнтарать. Ҫырӑнтарать. Ҫавӑнпа та кунта мӗн каланӑ, вӑл пур ҫӗрте ҫитет. Так что ҫакӑнта эсӗр ҫак чул патӗнче хӑвӑр аслашӑрсен аслашшӗпе калаҫма пултаратӑр. Вот калаҫма пултаратӑр. Мӗнлерех унта сирӗн пурнӑҫ, мӗнлерех аванлатас-и, мӗнлерех тата сывлатас пирки. Вот ҫавӑн калаҫма пултаратӑр. Ҫавӑн умӗнче. Вот ҫавӑн пек предок. Вот шу, вӑл ӗнтӗ ӑна ҫак пулса кайсассӑн пулнӑ пулин те вӑл. Вот ҫакӑн пек ҫуралнӑ, ҫакӑн пек пулнӑ, ҫакӑн пек ҫитнӗ, вот ҫакӑн пек форма ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ халӗ ҫакӑн хыҫҫӑн вара эпир кунта икерчӗ пиҫет, чей вӗрет. Кашни пыратӑр та унта икерчӗ илетӗр, чей ӗҫетӗр, кунта пурте ӗнтӗ бесплатно тӳлевсӗр. Вара ҫакӑнта вӑл тухса вара, вара ташлатпӑр, юрлатпӑр, вӑйӑсем вылятпӑр, вот ҫав армадиллесем патне. Федора Ивановича, Мадуров Михаил Федорович. И просто всем присутствующим сегодня я хочу просто рассказать, что как бы, какие у нас планы. Сейчас у нас пройдет часть, вот час прощания до 10 часов. После 10 часов здесь нас будут ждать сейчас машины, микроавтобусы. Кто желает, можно поехать в поселок Баскачи Шамушинского. Там его, возле его родового дома, могилу там уже сейчас готовят. После там в Шамуше, где-то приблизительно ну, 2.30 или 3, мы устроим поминки. Приедут люди там еще из Ульяновска, из Дрожжанова приедут родственники. В общем, желающие могут поехать еще и в Баскаки после прощания. Ну, просто хотел несколько слов сказать о Федоре Ивановиче. Федор Иванович последние 2 года очень сильно болел. У него рак шеи, гортани. И еще объявил в 2000 году в феврале. После этого у него, как бы, рак у него прошел, как бы временно, да, потом снова проявился. Его снова назначили химиотерапию. Вот он начал ходить, сейчас буквально 2 недели как на химиотерапии. И, в принципе, именно это его уже и подкосило. В принципе, гроб открытый, все обработано. Подходить целовать не рекомендую. И, собственно говоря, это не по-чувашски. Мы сегодня постараемся провести наш обряд, чтобы он был полностью по-чувашски, соответствовал нашим чувашским обычаям. И, может быть, поэтому, может, странно я выгляжу в светлом костюме, но чуваши хоронили светлую одежду. Эпир ҫак хыпара илсен, чӑнах та регионсене пӗлтертӗмӗр. Федор Иванович вӑл пирӗн Мӑн Канаш пайташӗ, ҫавӑн пекех ваттисен Канашӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ. Яланах Чӑваш наци конгресӗпе пулнӑ, яланах халӑхпа пӗрле пулнӑ. Унӑн пуянлӑхӗ, унӑн пуянлӑхӗ ӑна халӑх юратни, халӑх килӗштерни. Ӑна вӑл питӗ тивӗҫлӗ ҫав шайра тытса пынӑ. Нумай регионсене шӑнкӑравласан пӗлтерсен ӗнтӗ нумайӑшӗ шӑнкӑравларӗҫ, хурланни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех районсенчен пӗлтерчӗҫ хурланни ҫинчен. Чӑваш наци конгресӗ вӑл ҫавӑн пек организаци. Чӑваш наци конгресӗн пуянлӑхӗ те вӑл халӑх. Ҫак халӑх яланах пирӗн халӑх. Федор Ивановича килӗштерсе пурӑннӑ. Вӑл пуян чунлӑ пулнӑ яланах. Эпӗ ӑна миҫе ҫул пӗлетӗп. Вӑл яланах Чӑваш наци конгресне килсен нихӑҫан та нимӗн те ыйтман. Яланах ӗҫ пирки, мӗнле пурӑнмалли пирки, мӗн хумхантарнӑ ӑна. Эпир ӑна вӑхӑтра чӑваш халӑх художникӗ пама тӑратнӑччӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтавсем пур пирки ҫавна вӗҫне ҫитереймерӗмӗр. Шутланӑччӗ те пӗр хут тӑрататпӑр тесе. Анчах та пирӗншӗн вӑл чӑваш халӑх художникӗ. Ҫапла вӗт? Эпир питӗ хурланатпӑр, Федор Иванович, эпир шутлатпӑр малалла та пирӗн ҫамрӑксене сирӗн ӗҫсемпе, эсир тунӑ ӗҫсемпе эпир ҫамрӑксене идея енчен тӗрӗс воспитани парса малалла пирӗн халӑх сирӗн ӗҫсене ҫын пек палӑртса сире хисеп туса сирӗн ят халӑх халӑх умӗнче яланах ҫӳлти шайра пулать тесе калас килет ман. Тӑвансем, Дмитрий Федорович, ачисем, тӑванӗсем, халӑхшӑн мӗнле пысӑк ҫухату пулни пирки кунта ӗнтӗ нимле иккӗленӳ те пулма пултараймасть. Чӑннипех паян пирӗншӗн питӗ хурлӑхлӑ кун. Пирӗнтен пӗрле ӗҫлесе пынӑ, пӗрле кӗрешӳре тӑнӑ, пысӑк чӗреллӗ, ҫирӗп ҫын уйрӑлса каять. Вӑл тунӑ ырӑ ӗҫсене каласа пӗтерме те май ҫук, сӑмах та ҫитес ҫук. Сӑнарлӑ шухӑшлав ун пуҫӗнче яланах вӗресе тӑнӑ. Мӗн тӗрлӗ ырӑ ӗҫсем тунӑ. Ҫын вӑл чӗринче пурӑнать. Чӗрере шӑпах ҫавӑнта вырнаҫнӑ та ӗнтӗ ҫынна тытса тӑракан шалти тӗнчи. Ҫав шалти тӗнчере мӗн кӑна ҫуккӑ пулӗ ҫыннӑн. Федор Ивановичӑн тӗп вырӑнта чӑвашлӑх пулса ҫав шалти тӗнчинче. Ҫавна пӑхӑнса, ҫавна тытса пырса, ҫавна мала хурса вӑл хӑй ӗҫне туса пынӑ. Хӑй ӗҫне туса пынӑ. Вӑл художник, скульптор кӑна мар. Кунта та вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Кунта художниксем питӗ йышлӑн килчӗҫ. Акӑ кунта тӑраҫҫӗ вӗсем хисеплесе. Унӑн ӗҫӗсене Третьяковка галерейинче хисеп туса йышӑннӑ. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫав хушӑрах тӗлӗнсе каймалла ӗҫсем. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче ҫак ҫӗнӗ юхӑм килнӗ май халӑх депутачӗ пулса тӑнӑ. Ун чухне пире халӑх депутачӗ тесе народными депутатами мы тогда были. Мӗн тери тӑрӑшуллӑ ӗҫсем турӗҫ вӗсем ун чухне. Чӗлхе пирки, культура пирки, ун наци юхӑмне чӗртсе ярасси пирки, наци конгресне йӗркелесси пирки пур ҫӗрте те Федор Иванович малти ретре пулса, тӑрӑшуллӑ пулса, ӑс парса пынӑ. Вӑл питӗ тарӑн шухӑшлавҫӑ, шухӑшлавҫӑ. Вот. Кунта килес умӗн унӑн сӑввисене вуласа тухрӑм. Вот талант панӑ, пултарулӑх панӑ ашшӗпе амӑшӗ, ҫут ҫанталӑк. Вӑл питӗ илемлӗ те тарӑн шухӑшлӑ, сӑнарлӑ сӑвӑсем ҫырса хӑварнӑ, кӗнеке кӑларнӑ. Ҫапла вара шухӑшлатӑн та пирӗн паян ҫав тери нумай енлӗ аталаннӑ, тӑрӑшуллӑ ҫыннӑн шӑпи ҫакӑн пек вӗҫленнишӗн, паллах, пӑшӑрханатпӑр эпир, пӑшӑрханатпӑр. Ҫав Федор Иванович ҫӗкленӗ наци ялавне ҫамрӑксем алла мӗнле илӗҫ-ши тесе вот ҫак, ҫак шухӑш канӑҫ памасть. Эпир ӗнтӗ хамӑр мӗн чул тума пултарнине турӑмӑр, пӗрле пулнӑ, пӗрле пулнӑ. Эпир Федор Ивановичпа иксӗмӗр удмуртсем патне кайса ҫыхӑнусене йӗркелерӗмӗр. Элчӗсем патне кайса ҫыхӑнусене йӗркелерӗмӗр. Мари ӑсчахӗсем хӑйсем килсе ҫӳретчӗҫ, пӗрле тунӑ, пӗрле тунӑ. Ҫав вӑл ҫӗкленӗ кереме тытса пыратчӗ, юхӑнма парас марччӗ. Вот. Тата эп ҫакна каласшӑн, Дмитрий Федорович, конечно, эсӗ археологи енӗпе, тӗпчев енӗпе пысӑк ӗҫ тӑватӑн. Но ҫапах та ҫак Федор Иванович кайнӑ хыҫҫӑн сан ҫак пирӗн ӗҫ еннелле тимлӗрех пӑхмалла пулать. Вот ҫавна шанас килет ман. Ҫавна. Ан калар, хамӑр халӑх пирки пӗртте япӑх. Эпир япӑх халӑх ачисем мар. Енчен те ҫакӑн пек ывӑлсене ӳстерсе панӑ пулсан чӑваш халӑхӗ, халӑхӗ вӑл пӗртте япӑх, вӑйсӑр, хӑватсӑр халӑх мар. Эпир вӑйлӑ, хӑватлӑ халӑх ачисем. Ну, ҫак сӑмахсемпе ӗнтӗ эпӗ хамӑн калаҫӑва вӗҫлетӗп. Каламалли нумай, но хӑш-пӗр шухӑшсене каярах ҫырса пӗлтерӗп. Ҫапла пултӑр. Тытма пулӑшӑпӑр. Пултари мӗнле пултараймастпӑр, мӗнле пултаратпӑр. Кӗркунне те хӗвел пичупа ваттисене асӑнтӑмӑр пирӗн керемре. Хӑнана та чӗнчӗ, пырса ҫитме ӗлкӗр маншӑн. Каҫар, Хӗветӗр пичу. И чӑвашсенчен каласшӑн ӗнтӗ. Пирӗн аслӑ мӑчавар, аслӑ мӑчавар. Леш тӗнчере канди пурӑнтӑр. Ирек парсан. Кунта ӗнтӗ лайӑх туллин каласа пачӗҫ, кӑшт кӑна хушасшӑн. Ҫав вӑл тунӑ ырӑ ӗҫсем хушне ҫумне. 1989 ҫултанпа эпир ӗмӗрхи ӗлӗкхи авалхи чӑвашсем пурӑннӑ ҫӗре ҫитсе вӗсене асӑнма пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Малтан Пӑлхарта, кайран Сӑвара. Вот 1993 ҫулта пулас Сӑварта эпир ҫӗр каҫнӑ чухне палаткӑра ирхине вӑранса карӑм тӑваттӑра ҫырӑнса пырать. Ҫак виҫҫӗ ҫыру тӑваттӑсенче пуль. Пуртӑ такам мӗн тӑвать? Ӗҫлет пуртӑпа. Леда маша пулӗ. Карӑм пӑхать та хӑй ҫине юман юпа тӑвать. Мана калать, каҫар те санран иртет мар тет. Мана мар пулса кайрӗ. Вӑл чылай аслӑ. Ҫанта пӗр ҫын патне кайса тет, пӗрене куртӑм тет, юман пӗрене тет. Калаҫса татӑлтӑм та тет. Укҫа панӑ пулас ӑна вӑл. Ҫакӑнта тет, юпа лартасшӑн эпир тет, хирӗҫ мар тет. Мӗнле хирӗҫ тет тесе. Вот ҫавӑн пек вара Сӑварта эпир унпа пӗрле икӗ юпа лартса. Ҫав 2000 ҫулсенче пулас Сӑвара кайсан тепре эпир ҫавӑнса тухрӑмӑр та унта музей те тунӑ. Музее кӗтӗмӗр те, музей директорӗ тутар хӗрарӑмӗ. Вот унта тет ӗмӗрхи авалхи, сӗм авалхи киремет пур тет, юпасене лартнӑ ӗмӗр авалхи. Кӑҫал кам лартнине никам та пӗлмесен тет. Анчах та тет чӑн авалтан тытса пыраҫ, вара шарламарӑм мӗн лартнӑ тесе. Пӳлерте ҫитсе татах вӑл кайнӑ, калаҫнӑ. Ҫав Валем хуҫа сӑрчӗ ҫинче икӗ пӗр пысӑк юмана ҫавӑнтах касса юпа турӑмӑр. Пӗр юпине аялта лартнӑччӗ, анчах та ӑна ӗнтӗ ҫав реконструкци тунӑ вӑхӑтра вӑл юпи ҫухалчӗ. А вот ҫӳлте ҫав киремет патӗнче лартнӑ юпа халь те ӑна йышӑннӑ халӑх вӑл пӗтӗмпех ӗнтӗ алшӑллисем айӗнче. Ӑна мишерсем те, тутарсем те пурте йышӑнчӗҫ. Вӑл питӗ савӑнатчӗ ҫавна тусан. Чӑнах та вӑл нихҫан та ыйтман, мана ҫампа пулӑшӑр, кунпа пулӑшӑр тесе тытатчӗ хӑй, тӑватчӗ. Эпир кӑшт пулсан ӗнтӗ маҫтӑра ҫав вӑл хӑмӑт тӑхӑнса ура тапса туртса паракан лава ӗнтӗ аял айккинчен кӑшт та пулсан ӗнтӗ чышса ҫын пек пулӑшма тӑрӑшрӑмӑр. Ӳсӗртернӗ. Малтан телефонпа калаҫрӑмӑр, килӗр терӗ. Эпир Чӑваш киноран ӗнтӗ икӗ оператор Дворников Васяпа иксӗмӗр килтӗмӗр ун патне, кӗтӗмӗр. Лайӑх хитре ларать. Ӗнтӗ ӑна шутламан та. Вот пире ӗнтӗ каларӗ, вот ман те ҫапла пулчӗ тет, рак пулчӗ тет, ҫавӑнпа шӑлсем тухса ӳкрӗҫ тет. Шӑлсем ларттара пӗлет, каран сире каласа парать тет. Тетепе питӗ хитре тӑратӑр, курӑнмасть сирӗн кунта. Мӗн те пур тет. Атя-ха каласа пар, темӗскер сиснипе. Мӗн те пулин пулсан тет, вот айӑплӑ, каҫар мана. Мӗн те пулин пулсан тет, эпир сана каран тӑратса лартаймастӑп терӗм. Ҫук, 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 тетӗп кун пекки хитрем мар. Атя тепӗр ӗнер шӑлтартаҫ мана, вара килетӗп. Тепӗр ӗнер шӑнкӑравлап, шӑлтартмарӗҫ. Шӑмат куна планласа хунӑ кайма шӑнкӑравлап, эп лекрӗм больницана тет. Ну, шутлатӑн ӗнтӗ, больницӑра пӗр вунӑ кунтан тата ҫав пӗр эрнере шӑнкӑравлап та трубка мас шӑнкӑравлап, ним те ҫук телефон. Дима патне шӑнкӑравлап та вӑл калать. Конечно, скорби это сегодня, как говорится, прощаемся с ним. Но что хотелось бы сделать для Федора Ивановича? Конечно, мы не успели сделать, а, ну как сказать, вот буквально на заседании правления должны были а, выдвинуть его на народную, хотя он и народный. Но это официально, чтобы юридически было. Но это не успели. Заседание должно было в конце февраля быть. Что можно еще сделать? Я уже разговаривал с министром культуры, что нужно бы было провести его персональную выставку. Это буквально еще был жив человек. Ну, она сказала, ну давайте подумаем, потому что план вроде как бы сверстан. А мы сейчас на октябрь месяц замечаем. В апреле у нас выставка Агеева, а мы как бы не можем втиснуться. А октябрь месяц у нас более, так сказать, свободное окно такое. И это было бы хорошо. Вот, Дмитрий Федорович, если вы, так сказать, вот, ну, у вас вся эта коллекция есть, вы согласны, то мы это проведем. Конечно, мы выставку организуем, все сделаем как надо. Концепцию выставки мы знаем. Она будет. Ну, Федор Иванович, прощай. Федор Иванович чӑнах та ӗнтӗ чи паллӑ, чи аслӑ, чи хисеплӗ пирӗн ҫын. Лайӑх вӗренсе ӗнтӗ инструментсемпе ӗҫлеме вӗренсен вӑл темскер Пур культура репликисем туса пурӑнмалли, вӗсене ӗнтӗ копировать туса хӑй шухӑшӗпе чӑваш вӑраннӑ. Вӑл вӗреннипе хӑй халӑх ҫине талантлӑ вӗреннӗ ҫын пек пӑхса халӑхӑн культури арчинчен нумай-нумай япала кӑларса халӑха хӑйне кӑтартнӑ.